أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم علمنا ما جهلنا يغفر لك عنه يا ملك المستجيب، وذكرنا منه ما نسينا إنك أنت الأعضاء كما الأكبر، وجعلنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار الله بنسبة أصابك كامل كاملة وإلى القرآن وتفسيرا للآية، وجعلنا حجة يا رب العالمين. Dan jadikan dalam Al-Quran itu ya Allah sebagai hujjah kepada kami dan dalam keadaan yang hari akhirat pada kami ya Rabbal Alamin. Yang selanjutnya bisa kasih fadil beriman terbilang muslim berzoom dan puasa surah Al-Ma'ad. Hari ini adalah ayat-ayat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, alhamdulillah, bersyukur kepada Allah pada waktu dan ketika ini sebelum kita menunggu waktu masuknya waktu Jumaat. InsyaAllah kita akan melihat sebuah hadis baginda Rasulullah SAW tentang satu perkara yang sangat dekat dengan kita pada waktu dan ketika ini. Beberapa hari yang lalu, alhamdulillah, kita telah melihat bagaimana negara Syria dibebaskan daripada cengkaman diktator, daripada cengkaman kerajaan yang dipimpin oleh Bashar al-Assad. Sebelum itu dipimpin oleh Ayyub al-Hafiz al-Assad yang pemerintahan ini secara umum. Mana-mana rakyat yang bersuara untuk menegakkan kebenaran akan dibuka ke dalam penjara yang sangat kejam dan zalim. Seperti mana ayat-ayat beberapa boleh tengok di media sosial. Antara yang penjara Serbia, iaitu ada yang penjara Bakutan. Kalau kita tengok perbuatan dalam penjara bila mana dikeluarkan, mereka yang ditahan dengan kejam. Ada yang masuk di dalam penjara saja berusia muda tanpa pernah melihat cahaya matahari, maka berbuat adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada hari ini kita akan melihat sebuah hadis baginda Sallallahu Alaihi Wasallam tentang tanda-tanda kiamat yang berkaitan dengan isu kita pada waktu dan ketika ini, yaitu peperangan di kawasan Sungai Furat yang digerak dalam beberapa kekayaan. An Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taqum as-sa'ah hatta yasilu al-furat 'an jabalin min dhahabin yuqtalu 'alayhi fa yaqulu min kulli mi'atin tis'atun wa tis'una ma yaqulu kullu rajulin minhum la'alli an akuna ana yanku. Kepada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah SAW bersabda, tidak terjadi hari kiamat sehinggalah sungai Furat, yaitu salah satu sungai yang berada di negara Irak, menjadi surut air sehingga terdapat sebuah gunung daripada keras. Ramai orang berperang menemukannya, maka terbunuhlah 99 daripada 100 orang yang berperang. Menunjukkan bahawa Nabi SAW mencerita berlaku banyak mereka yang pukul di dalam perkembangan. Jadi bahawa kita bisa tengok ada satu kawasan di berdekatan dengan Damaskus. Bagaimana kawasan tersebut kali pertama setelah puluhan tahun tidak dilakukan salat berjemaah, dan pada satu ketika terbuatnya dalam Allah di kawasan tersebut hampir 1,000 orang dibunuh dalam
kita lirik bagi dengan apa yang disebut oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini. Yaitu kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini akan tis'atun wa tis'una. Maka dalam hadis itu adalah orang yang mati yaitu sampai 99 orang menunjukkan ramainya yang kubur sebagai Tuhan. Dan kita tengok salah satu penjara di sisi yang dengan penjara kepada Allah Subhanahu Wa ada yang memasukkan kematian mati. Maka kepada Allah mereka tidak mati, tetapi mereka dikeluarkan surat kematian diberikan kepada hati jiwa. Ada beberapa yang mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala yang masuk dengan keadaan dia berhutang dengan keadaan kaum, dan apabila dia keluar kaum itu bersama dengan anak-anak yang tidak diketahui siapa bapa, maka itulah antara perkara dan kita tengok semalam tuan, bagaimana ada beberapa anak yang lain berbaktikan kemenangan mereka untuk menjadi tuan rumah sebuah acara sukan kepada siapa yang bermasyhur di dunia. Dalam keadaan ada di antara saudara-saudara mereka sendiri, sebangsa dengan mereka, selama dengan mereka, sedang dibunuh dengan kejam, sedang dalam kebunuhan, sedang diambang kematian. Maka Allah telah disebut oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini sedang dalam dihadapan kepada kita di wilayah Allah Subhanahu. Dan masing-masing yang terlibat berkata, mudah-mudahan akulah orang yang terselamatnya. Di dalam riwayat yang lain ada disebutkan sudah dekat satu masa di mana sungai Allah akan menjadi sumur airnya. Lalu kenapa pun berhalalan di atas emas? Maka bapa siapa yang hadir di situ, janganlah dia mengambil sisa pun daripada harta. Jadi barulah ada orang kata kalau kita tengok kepada zahir hadis ini dan negara Iran antara negara yang kaya-kaya dengan hasil maksud minyak. Dalam hadis kita semasa tadi perumpamaan minyak ini sebagai emas hitam. Emas hitam itu kan mana-mana negara berkehendak kepada kedua ini. Dan kita tengok kenderaan-kenderaan yang begini banyak menggunakan kenderaan elektrik. Karena kebetulan, karena mereka sedang memikirkan apa promotion ataupun alternatif kepada kenderaan yang tidak menggunakan minyak petrol. Kenapa? Karena minyak ini akan kehabisan satu hari ini. Maka bukan dengan hanya Allah SWT berbalik kepada kebetulan. Maka ketika itu negara-negara besar dunia masing-masing waktu dan pada waktu yang ketika kita tengok dan berjaga bahan berjaga mereka mendapatkan hasil maksud dengan begitu juga di negara-negara orang Islam yang sedang mereka awal. Dari pada ini adalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kalau kita merasakan dari apa yang disebutkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam 1400 tahun yang lalu, yang sedang pada baca dan hadis ini tentang Allah adakah pada waktu ini kita masih lagi lega dalam keadaan kita dalam keadaan kesenangan. Dan kita sekarang terjadi kalau kita juga diuji dan kita rasa kita tidak diuji. Apakah hubungan kita tetap kita diuji dengan kesenangan? Kita boleh tidur dengan nyenyak, kita boleh makan dengan senang, kita boleh makan dengan lazat, kita boleh makan dengan nyaman, kita hidup dengan keadaan keluarga yang bahagia. Tapi ada beberapa keadaan saudara-saudara kita. Jadi akan tidak berubah kita tengok dan beberapa pengajian antara kita yang berhubungi anak kita bersedia ini dan terdapat kebuatan tentang ulama yang masuk antaranya Syekh Muhammad Al-Budi, Syekh Mustafa Umar di berkaitan dengan ulama dan yang mereka ini berkaitan dengan Allah juga menghasilkan kitab-kitab yang muktabar. Kita perlu belajar dari Allah. Kita tengok pada waktu yang ketiga ini dan pengajian kembali dijalankan dan kita boleh tengok kebanyakan mujahidin ada kebanyakan yang kata bukan saja mereka ini mujahidin bergada senjata, bahkan juga bergada juga atas dalam Quran. Jadi benarlah kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam
Islam itu datang dari peradaban Allah, datangkan kembali kepada dalam. Jadi tuan-tuan dan puan-puan Allah, kalau pada waktu dan ketika kita mengingatkan kepada diri saya sendiri, kalau pada waktu dan ketika ini kita beristighfar dengan amalan-amalan kebaikan, maka peganglah amalan-amalan itu dengan sebaik-baiknya mungkin. Maka disebutkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika mana pada waktu zaman manusia itu menjaga agamanya seperti mana menggenggam lawannya. Sebab pada sebut genggam lawannya kita nak kita susah nak jaga agama. Kita nak jaga harta kita dari Allah susah nak jaga. Kita nak jaga harta kita dari benda-benda yang subhan susah nak jaga susah. Maka itulah kesadaan kita semua. Kalau pada waktu ketika kita lazim solat jemaah, maka kita jaga solat jemaah itu sebaik-baiknya. Kalau kita lazim menjalankan hukum ini dengan bentuk awal yang sempurna, maka jaga melakukan itu kepada Allah. Karena kalau kita tadi bawa satu hadis yang kita ini dan perkara yang berlaku di negara umat Islam pada waktu ketika ini, mudah-mudahan ini adalah Allah. Mudah-mudahan Malaysia merupakan kawasan yang sangat strategik, bersebelahan hidupkan, bersebelahan dengan negara-negara yang menghubungkan akhir senjata itu tidak lain dan tidak bukan kepada proses-proses seperti mana Turki dan mudah-mudahan hari ini kita doakan ini merupakan salah satu jalan mencetus kepada kemenangan saudara-saudara kita di bumi Palestin. Maka kami ini menjawab insyaAllah. Mudah-mudahan apa yang telah disebutkan oleh Baginda Rasulullah SAW sering Pak tahun yang lalu telah kelihatan dengan jelas di hadapan kita. Dan semestinya kita menunjukkan bahawa kiamat itu semakin akhir, semakin dekat dengan kita. Wallahu ta'ala ya'lam. Alhamdulillah والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم علينا